Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин тата педагогика ветеранӗ Севастиан Архипов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа тӗп хулари Ҫар мухтавӗн музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Диана Иванова тӗплӗнрех. Пухӑннисем малтанах ветеран портречӗ умне чечексем хучӗҫ. Тухса калаҫакансем Севастиан Архипова аса илсе нумай ӑшӑ сӑмах каларӗҫ. Севастиан Михайлович 1921 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Тури Вылӑра нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Етӗрнери педагогика училищинче пӗлӳ илнӗ. Унтан Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫулталӑкран 1939 ҫулта ӑна салтака илсе каяҫҫӗ. Кӗҫех вара Аслӑ вӑрҫӑ пуҫланать. Севастьян Архипов Курск пеккинчи хаяр ҫапӑҫусенче пулнӑ, Украинӑна ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Тӑшмана хӑваласа Европӑна ҫитнӗ, виҫӗ хутчен аманнӑ. Ветеран салтакран 1947 ҫулта кӑна таврӑннӑ. Тӳрех вӗрентекен ӗҫне кӳленнӗ. Аслӑ пӗлӳ илсен ӑна Юманай шкулне ертсе пыма шанаҫҫӗ. Директорта вӑл 20 ҫул вӑй хунӑ. Шкултан килетчӗ те эпӗр аттене Элексабет ача пахчисем пулман, эпир килте кӗтсе илетпӗр атте-анне иккӗш те вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Килет атте, вӑл вӑйлӑ арҫын, эпир утланса ларатпӑр пӗчӗкскерсем, ун тавра ҫаврӑнатпӑр, пӗтӗрӗнетпӗр. Хул хушши анне кӗрсе ларма тӑрӑшатпӑр, а вӑл хӑй аллипе тытать пире. Эпир ун патне чӗпӗсем пек, кайӑк чӗпписем пек тӗршӗнетпӗр. Унӑн вӑй-хӑватне илеттӗмӗрччӗ ун чухне хам сиссе шалтан. Питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ, тӑнлӑ ҫын пулнӑ. Севастьян Архипов тӑрӑшнипех Юманайри вӑтам шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне хута янӑ. Халӗ вӑл ветеран ячӗпе хисепленсе тӑрать. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра чи йывӑр самантсем пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра шутласа пӑх-ха, чиркӳрен пӑсса тунӑ шкул кӑна пулнӑ. Кайран юнашар пӗр хутлӑ шкул туса лартнӑ, ӑна эпир ачасем калаттӑмӑрччӗ ҫӗнӗ шкул тесе. Леш ӗнтӗ икӗ хутлӑ шкулӗ вӑл кивӗ шкул пулнӑ ӗнтӗ пирӗншӗн. Ҫав икӗ шкула хутса ӑшӑтса тӑмалла пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра газ пулман. Вуттине кайса ӗҫлемелле пулнӑ. Вуттине илсе килмелле, татмалла, ҫурмалла. Ачасем шкула пыриччен хутса ӑшӑтса лартмалла. Ҫав ӗҫе пӗр-пӗччен директор туса пынӑ вӑл вӑхӑтра. Севастьян Михайлович пӗтӗм пурнӑҫне ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парассине халалланӑ, обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Вӑл паянхи ӑрушӑн та ырӑ тӗслӗх. Паян учитель пулнӑ май салтак образӗ пирӗн Севастьян Архипов салтак образ. Ун тӗслӗхӗпе эпир ачасене вӗрентме, студентсене вӗрентме, хам юлташсене каласа пама пултаратӑп. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ умӗн ҫуралнисем, вӗсем пӗри те пӗлмен те, мӗн вӑл вӑрҫӑ. Педагог-фронтовик Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш тата иккӗмӗш степеньлӗ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене, вунӑ ытла медале тивӗҫнӗ. Вӗсемпе тата ветеранӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне сӑнлакан тӗрлӗ документпа куравра паллашма пулчӗ. Интереслӗ япала ӗнтӗ вӑл, кӑткӑс япала. Вӑл хӑй вӑрҫӑра комендант Польша хулинче, Рожков хулинче пулнӑ чухнехи блокнот илсе килнӗ. Эпир ӑна мӗн ачаран ҫавӑн пек пӑхса ӳснӗ-ха ӗнтӗ. Унта нимӗҫ чӗлхипе ҫырнӑ, вӑл блокнота кӑларнӑ 1945 ҫулта. Унӑн пахалӑхӗ те уйрӑлса тӑрать. Паянхи кун та вӑл-ха мӗн чухлӗ иртсе кайнӑ вӗт-ха вӑл вӑхӑт. Ҫавӑн пекех вӑл ватӑлмасть тесен те юрать. Питӗ паха материалӗ хӑйӗн ҫак хучӗ ӗнтӗ. Севастьян Архипов хӑйӗн хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварнӑ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне ентешӗсем те, вӗренекенӗсем те яланах асра тытӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.